Khapangni Tripuri takhukte bukhukso khakchangmani khorangni phaisingtui puilano ani hamjakmate chibai yafaro takhukte bukhukso norok okokno sawi mandi ei sinani chaitokdi tamni hinba ojora ungkha chini dofani Sakhlaimung thirangni bagwi kokbiti sapnani jora thancha tongnani jora tei khanangui dofani thwino hamjakna jora ani rangsakni takhukte bukhuksong norok saimano ojora Tripuri dofani jotoni khawo kha kham laijak muktui sokor laijak imang saboi wanajak palmania boro thangnai tei tamo khlainai honba chini khasuksa takhuk Biswajit Debbarma 22 November 2020 salmario mungsa majra greiphano nagorik suroksha mancha tei miju convention ni mukhra bodol rokbai chibukno butui buwui bwtharjakmani kok abo dofani laibumao muktuini aikhorbai seijak tongano takhukte bukhuksong kok kaisa muitu narakna nangnai honba laibuma seijakma bai simi eba protest rally khlaima bai simi chini dofani success ungya aboni bagui dofani sinai nuknai phangonang Sakhlaimungni phaising ang kaisa kobokmu tei sana muchungmani kok chung khorok sarasar chipri bubagra bosongni dofa chini dofani thwibo gosangya chini bahanbo thwibo kutung baino koplaisa kaitor snambui rekhable hake norok chuchu songni kogo khna khna thwini bodla thwi buani bodla bua eba langmani bodla langma hake tabuk khusruui tongnani joralia tamokhe hayungo laibuma snambui grangna jorase henai ang khaklayo khajani Tripuri takhukte bukhuksong aboni bagui phaidi jotno changori khaui chobani panthoro hindi hake chini thui ongkha ohayungni laibumani bujlui okok gsareino tei waisa chobani chibai yafaro teisa malainai ulni video nai tongdi khakchangmani khorang tei Tripuri dofa ayok lokthun hambai।